Hyang Dipati asrung ucap. Diwauné asapunika reké jrijin limané Sang Arumaga Atma midartayang. Wih. Saja raris brahmantia Ida Hyang Yamadipati. Yan mangkana solahing uning. Yén buka saja kakita nyén unduk panglaksanan ibuné duk di lemah pada. Lenggén panggih kidang. Sawiréh iba dadi jelema anaké suba mabani-bani nyalanang ané mamadan cor. Jani suba asilé lakar panggihin I Déwa. Abanguné karma weci. Apa buin sing janda matra nganutin paundukané melah, unduk panglaksanan ibuné jaka setata nyalanang solahé ané dakating wegig. Amejawang tanpa sisip. Buina liané katekaning ta, bani suba anaké buka iba ngamatiang anak, ané ya sing ja ngelah dosa, sing ngelah salah katekaning I Déwa. Irika kita aluh. Né jani melahang nyén ningehang buat pamunyin ingongé. Ada mula genah ané sandang, pabaang ingong kapining I Déwa. Maring tegal panangsan. Yén nunduk daging tongosé totonan sing ja ada. Wah, tegal panangsarané ditu mula sandang I Déwa ngoyong. Cang-cang dasa takon lami. Buina yéning ngunduk tepekang buat pidandané lantas jani raosang dasa tiban ta mula cocok saja katekaning solah ibuné ané weci. Ditu sampun patut kita. Nyuda dosa. Mula ja tu Tuah ring tegal penangsarané ento rumasat jani anggon I Déwa nglebur sahananing malané. Nebus saparidosan I Déwa, duk di lemah pademé. Kama sampun Ida mangkat. Nah né jani kéné nyén malu. Pang sing anané makelo nyén iba ngoyong dini lautang suba. Kema jani Déwa majalan ka tegal penangsarané. Sang Atma kocap mamargi. Riwauné sapunika sampun puput pangandikan Ida Hyang Yama. Ih, Déwa Ratu Agung, jrenak-jrenok raris mamarga mangkin, ya Sang Arumaga Atma. Manyang ring tegal penangsang. Gelisin raris inggihan pajalané Sang Arumaga Atma duk punika. Saget sampun rauh irika ring tegal penangsarané. Ana sebarang nénten kadi. Riwauné dané Sang Arumaga Atma napak irika ring tegal penangsarané, jeg pramangkin puniki mlebu kulit yuné ulian kebusé tan kadi-kadi. Anjir ana karo panggih. Kéwala duk punika sagetang wénten raris kapanggihin olih Sang Arumaga Atma, marupa taru ané ageng tan kadi-kadi. Maring tengah tegal rimbun. Buina inggihan genah tongos sor taruné punika wantah wénten ring tengahing tegalan, bén sada dongen. Wih, Déwa Ratu Agung, uli joh jeg suba krasayang angom, ngatonang ipun Sang Atma. Sang Atma ijo mrika. Di sada kalané ngwaspada wénten sor taruné nika ngawanang gelisang raris mangkin pamargan liuné nujur punika sor taruné. Saget katon doné taji. Kéwala ri sada kala sayan-sayan pek ring sor taruné kala punika. Don-donannyané jeg marupa taji, marupa pedang keris sapunika. Lintang takut I Sang Atma mangaton. Ulian kadi asapunika, Kalintang jejeh ajerih kawéntenan ia I Sang Rumaguatma dikalaning waspadaya.